Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja hás goríyoré Cina dá Bormar taalukator babote uggwá article íbar babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot mare Bormalla buliyóre Cinar torfóttun hás uggwá nomainda Mistar Tin Shi Chueng buli hoiyóre asé dé hítare Bormalla mokoror goijjé, mokoror gorónor baade Bormar diba military gonsong Min Aung Hlaing asé hítar loiyóre dol óiyoré hás gorí dui decór dormiyanir babote mocora goijjé dé híanoré dahá giyé. Military torfóttun information bair gorónorttún sailé, zibá niki senior general Min Aung Hlaing asé, híte loi Cinar hás nomainda loiyoré tarár dormiyani mare mocora ókkol óibar agottún Bormar bútore átiyar dóijje dé party asé dé hítarar dormiyani todda military dormiyani mare ngincéye zibá niki mocora asé, íbar babote baade Cinar torfóttun peace process or mare ham ókkol goródde híinor mare modot ókkol goríbo dé híinor babote hás goríyoré goríbo buli hoiyóre dahá giyé. Baade Mistar Tin Shi Chueng hoóde híte goto hoddin agottún Bormar uttor dhákottún átiyar dóijje dé Bormar military hélaf háñtto affúa loiyóre, affúa híinor zimmadar kuzulle ókkol loiyóre, Cina decór ziyán niki UN state asé híanor mare alok alok goríyoré dol óiye dé híanoré dahá giyé. Ar zi Miyabái Mahamé Thaiyandale ne kaña affúa asé hítara hás goríyoré taráttun aró bolola beca diya dahá za dé OB tuesi iye the UWSA asé dé híbar loi, baade Kecin loi miyoye Themoddo KIA asé, baade Amiyuda Democracy Mahamé the Maila affúa NDAA asé dé híba, baade Cempi Totoye partyttún SSP, baade Yekhain Themoddo Mokbagi, baade Pallon Thaon Amiyuda loi miyoye the TNLA, baade Myanmar Amiyuda Democratic Mahamé the Kuken affúattú MNDA ba hítarattún kessú zimmadar ókkol, kuzulle ókkol zaiyóre UN state or mare zibá niki Cinar kuzulle asé hítar loiyóre dol ói tarár dormiyani mare mocora ókkol óiye, ar tarár dormiyani ma mocora óiye dé híba babote MNDA r uggwá zimmadaror torfóttun media ókkoloré hoiyé dé híanoré dahá giyé, kintu ki kiyór babote mocora óiye híinor babote media ókkoloré hoiyé dé hían dahá noza. Ar Mistar Tin Shi Chueng hoóde híte Cina decór ASEAN or mare hás uggwá nomainda hísafe yó zimmadari adai goijjé dé uggwá manúic. Ar hás zimmadar hísafe, hás nomainda hísafe Bormalla buliyóre kiyólla zimmadari diyé dé híanoré saá dóite gilé, zibá niki Bormar babote Cinar hás nomainda hísafe deri foijjonto táki aiccé dé zibá niki Sun Sho Ching buli hoiyóre asé hítar zaga mare lagatar tákiyóre baade Tin Shi Chueng hoóde híte 2020 tulotiyóre 2022 foijjonto, Novembor mac foijjonto decór ziín niki ASEAN or babote malumat ókkol, ham ókkol asé, híinoré zimmadari ókkol adai goijjé. Baade híte yar age Afganistanor mabalalla buliyóre hás gorí Cinar torfóttun nomainda hísafe mokoror goijjíl. Ar Afganistanor mabala, cántir mabalare hól goríbolla buliyóre Afganistan, Pakistan, Cina, Amerika, sair decór nomainda ókkol miliyóre uggwá mocora ókkol goijjé dé héçe híte yó házir óilde Cinar torfóttun híanoré dahá giyé. Ar Bormar babote hás goríyoré Mistar Sun Ko Ching hoóde hítar zaga mare uitaré hás nomainda hísafe mokoror goijjé dé híanoré dahá giyé, kintu Cinar Bidecór muúze mutabek uggúa nomaindare 2 bosór yáto 3 bosór hás goríyoré rakíyoré bodoli féle de, híanoré dahá za Sun Kousing hoóde hítare bicí deri foijjonto noraké, híanolla bóliyoré ítare hás gorí uggúa síyasi babote Bormálla bóliyoré alok goríyoré mokoror goijjé. Ar Bormár mare ziín niki átiyar doijjé de parti asé, híin sára, Bormá hoóde hían átiyar doijjé de parti sára banaibólla bóliyoré Cinar ziín niki zoruriyat ókkol, tarár kucíc ókkol asé, híinoré duniyar muúntu hoóat asé bóli hoóiyoré hoó, kintu Bormár bútore zetodin foijjonto átiyar doijjé de parti solér, hétodin foijjonto Cinar códori solibó, zetodin zodi átiyar doijjé de parti hótom ói zagói, Cinar códori yó hótom ói zaibou de, yiánoré dahá za de híanolla Bormár fozzá tonótton mare Cinaye hótom óito nodibou de híanoré yó dahá zar. Ar duniyattún precarolla hefazot goríbou, Bormár bútore hái háiyoré kúñda goríbou, Cinar códori bol goríbou, nizor átiyar bisibou, Bormáre hólhoillá goríbou de yiánoré dahá zar, kintu hoití ulda hoó de yiánoré dahá zar. Ar endilla hálotor mare Cinar torfóttun noiya uggúa kuzulle kiyólla mokoror goijjé de, kiyólla óit fare héen hoódde óite gile, goto háftar mare UN Security Councilor ziín niki 15 gán foijjonto sit asé, hítara beggín miliyóre ekkada fáisala namani alaiyé, ziínor mare niki bekanuni zulúm gorédde híinoré tíya goráibolla, Aung San Suu Kyi re de síyasi kedi zedún dóijje hítararé eri di félaibólla, ar héndilla fáisala ekkada goijjé de hían aijja 100 bosór óigiyoi goi foóila bar UN Security Councilor torfóttun goijjé de híanoré dahá giyé. Kintu Cinar torfóttun kénkuwa nogoillé yó búço no de dormiyani mare táikke de híanoré yó dahá giyé. Híanolla bóliyoré Bormár mare ziín niki military ókkol asé, hítara ziín niki military uldá tíyaiyé de, átiyar doijjé de PDF ókkol asé, hítararé Amerikar hókumotor torfóttun átiyar baade oinno cis bis loiyoré modot goríbou bóli hoiyoré Amerikar zibá niki Amyoda Kakoye Lo Bainkuen Saya e upode NDAA asé, híbaré President Joe Bidenor torfóttun sain gorónor baade endilla uggúa Cinar torfóttun Mister Sun Kousing hoóde hítare November mácor mare Naypyidaw mare akérittún dekónor baade honó lorasora dahá nozaiyóre yiántun dui ek din agottú endilla uggúa noiya nomainda Cinar torfóttun foóñsai diyé de híanoré yó dahá zar. Ar NDAA zibá fáisala asé híba mutabek tarár torfóttun modot goríbou de héçe híin oinno decór hókke nasa hóssa adda noóibo, Bormáre modot gorédde héçe zendilla niki Taiwanolla bóliyoré biliyon foijjonto dholar ókkol Amerikar torfóttun hósta gorédde héçe Cinar torfóttun honókkada ekcon noloilé yó kintu Bormár bútore ziín niki Amerikaye gorér híinor zoriya Cinaye honókkada abas tulíbar rasta nái. Kiyólla hoilé Bormár militariye ziín niki zulúm goré híin hódor baáre ar bekanuni gorédde híanolla bóliyoré endilla Cinaye yó duniyar muúntu golti sábet óibo ar tar códori mori zaiboi. Híanolla tar códori yó zinda rakíbolla bóliyoré duniyar dormiyani mare héndilla gom kuwalaibolla bútor bútor uitaralloi gom kuwala, duniyalloi yó gom kuwalaiyóre tarár códorigan mozbut goríbolla kucíc gorédde híanoré yó dahá zar. Ar ziín niki Cinar hókumotor ziín niki mujeng asé, iín óilde duniyaré hókumot goríbolla ar duniyaré kontrol goríbolla Cinaye sar veto power óileyó yó Cinar ziín asé iín zali de híanolla duniyaye fosón nogoré. Kintu Cinar zedún niki saman ókkol asé iín óilde hóñsa kintu deri notife, kintu ziín niki western country ókkol asé hítara cis monga kintu deri tife. Híanolla bóliyoré taráre biccác asé duniyattún, ítarar biccác nái. Cinar wada, Cinar zuban ziín asé híin essáti zuban, hítara hotún omma bodoli zagói fata nái bóli hoiyóre duniyaye Cinare biccác nogoré. Kintu Racia loi Cina loi tará uggúa power boniyóre héndilla western country ókkol asé de hítararé larái goríbolla kucíc gorér, kintu duniyar mare duwá part boni giyói, uggúa Racia Cina tará uggúa part, ar western country ziín niki Amerika, Europe, baade France, British asé de hítara emmikká Ar Asiyan kontri hítara yó uggúa ódode Cinar uzu táke, kintu Iran, Turki hítarar loi yó sáñti dibolla kucíc gorédde. Híin ommare duniyar gem ommare zin mozlum ókkol zulum hádde asé, hítara ódode ficát táke, ódode zentara niki pawar ola asé, hítara ódode hókumot gorat asé. Duniyar mare zedún niki bitu pawar ar biznesmen ókkol asé, hítara hár uggúa insánor kismotoré fáisala gorédde híanoré dahá zar. Hár uggúa normal maincé hailla ki háibo, hailla ki goríbo, hondilla gorí áñçibo, hondilla gañri loi solibó, iínoré ziín niki dhoóñr dhoóñr biznes thaikun ókkol asé, ítara fáisala gorédde hían duniyar estratejik mutabek dahá zar. Añárar bídiyo saiyó de híanolla beca beci cúkuriya. Ar lagatar bídiyoré saité mone hoó de gile añárar YouTube cenel sabskraib goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.